2030-ӧд воӧдз колӧ вӧчны, медым йӧзыс шӧркодя олісны 78 во, а сэсся содтыны та лыдпассӧ 80-ӧдз. Тайӧ выль нацпроектлӧн шӧр мог, мый кутасны збыльмӧдны Комиын. Кутшӧм вежсьӧмъяс виччысьны социальнӧй тэчасын, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. 78 арӧс. Шӧркодя татшӧм арлыдӧдз ми воӧдчам 2030-ӧд во кежлӧ. Дзоньвидза да спортивнӧй оласног, бур медицина да тӧждлун, кузь да зіль олӧм. Выль нацпроект вылӧ матысса квайт вонас торйӧдасны триллион сайӧ шайт. Стрӧитасны да дзоньталасны дзоньвидзалун объектъяс. Предлагаю запустить новую комплексную программу по охране материнства, сбережению здоровья детей и подростков, в том числе репродуктивного здоровья, чтобы дети рождались и росли здоровыми, а в будущем и у них были здоровые дети. В числе приоритетов такой программы станет расширение сети женских консультаций, модернизация перинатальных центров, детских поликлиник и больниц. Республика уджалӧ нин та вылын. Кӧсйӧны стрӧитны перинатальнӧй шӧрин, ӧні бӧрйӧны му участок. Проект дасьтӧм могысь контракт кырымаласны апрель-майын. Ньӧбалӧны выль сикас медицинскӧй оборудование да санитарнӧй транспорт. Кокньӧдӧны пациентъяслысь олӧм. Будет продолжена реализация федеральных проектов по борьбе. Водзӧ кутам вӧчны сьӧлӧм, сӧнъяс, онкология да диабет висьӧмъяс бурдӧдан федеральнӧй проектъяс. Министерство паніс диабетӧн висьысьяслы отсалан удж. Диагностика шӧринын лӧсьӧдӧма эндокринология шӧрин, восьтӧма учреждениеясын диабет школаяс. Владимир Путин вӧзйис федеральнӧй тшӧт весьтӧ стрӧитны сиктъясын спортивнӧй объектъяс. Та вылӧ торйӧдӧны 65 миллиард. Миян спорт министерство лӧсьӧдіс нин 35-ӧд во кежлӧ инфраструктура сӧвмӧдан карта. Пыртӧма сэтчӧ 49 объект. Мы готовы к тому, что несколько объектов нашей республики. Ми дасьӧсь, мед некымын объект пыртасны федеральнӧй программаӧ. Тайӧ Косланын физкультурнӧй комплекс, Зеленечын стадион, Зӧвсьӧртын лыжнӧй база, Гӧрд Затонын база выльмӧдӧм, Абъячойын лыжероллернӧй трасса стрӧитӧм, Нившераын лызьӧн котралан база, Югыдъягын восьса универсальнӧй площадка. Торъя тӧжд олӧмаяс вӧсна республикаын лӧсьӧдӧны стационарнӧй тӧждысян учреждениеяс. 22-ӧд воын восьтісны Кунибса интернатлысь выль корпус. 26-ӧд воын стрӧитасны интернат Луздорса Черёмуховкаын. Для пожилых людей и людей с инвалидностью важно обеспечить. Олӧма йӧзлы, вермытӧмаяслы колӧ лӧсьӧдны интернатъясын бур оласног. Ми гӧгӧрвоам, стрӧитам кӧ Леткаса интернатлысь 200 койка вылӧ выль комплекс, вермам ставсӧ могмӧдны стационарӧн. Тайӧ ыджыд удж. Таво ми ыстім федеральнӧй адреснӧй инвестиционнӧй программаӧ шыӧдчӧм. Россияса удж министерство ошкис, мед миянлы вичмӧдасны федеральнӧй сьӧм. Документъяс ӧні видлалӧны экспертъяс. 26-ӧд во кежлӧ колӧ стрӧитны тайӧ тӧдчана объектсӧ. Колян вося сентябрын республика пырӧдчис пӧрысь йӧз бӧрся тӧждысян федеральнӧй пилотнӧй проектӧ. Сы серти отсӧг воӧ сӧмын 250 мортлы. 2030-ӧд воын налӧн лыдыс содас 4,5 сюрсӧдз. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.